Межведомственнай холбуу үлэ саҕаланна. Бастыҥ болҕомтобут дьон массыынанан ситэ тоҥо илик сиргэ мууска киирбэтиннэр гына көрөбүт. Суоппардарга этиэхпин баҕарабын, бэҕэтин уонна пассажирдаргытын харыстаан муус билин халыҥныы илик, олох чараас сытар, сорох эринэн иһиккэй. Хатас Аллараа Бэстээх хайысхатынан официальнай суол арылларын кэтэһэргитигэр көрдөһөбүт. ГАИ ГИМС үлэһиттэрэ инспекциятын үлэһиттэрэ кыттыылаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун административнай хамыыһата чилиэттэрэ анал рейдэбэр үлэни саҕалаатыбыт. Аллараа Бэстээх Дьокуускай уонна Павловскай Хатас хайысханан Эбэҕэ киирии суол бүөлүү буорунан кутулунна бэлиэлэр турдулар. Хааччахтааһын кэмигэр массыына мууска таҕыстаҕына Саха сирин административнай быраабы кэһии кодексынан 9.10 ыстатыйанан административнай эппиэтинэс көрүллэр. Ол курдук чааһынай дьоҥҥо үс тыһыынчаттан биэс тыһыынчаҕа дылы, дуоһунастаах сирэйдэргэ сүүрбэ тыһыынчаттан биэһин тыһыынчаҕа дылы, юридическай сирэйдэргэ 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ дылы ыстыраап көрүллэр. Ытыктабыллаах улууспут илин эҥэр олохтоохторо уонна ыалдьыттара муус тура илигинэ өрүһү туоруур айантан туттунаргытыгар ыҥырабыт.